الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما إلى رسول الله. Hadirin hadirat jemaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sekarang kita sudah berada pada malam ke-26. Masih dalam kondisi semangat, terbukti dengan bertambah dan bertambahnya jamaah-jamaah yang senantiasa hadir, itu adalah merupakan petunjuk dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa salawat serta salam kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pembawa obor kebenaran yang mampu menerangi, mampu mengeluarkan manusia dari alam kegelapan menuju kepada alam yang terang benderang, bagaimana yang kita rasakan saat ini. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang engkae ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Itu ri wenni maddioloe, pura irampengki persoalan tanggung jawab orang tua terhadap anaknya. Oleh karena itu, pada kesempatan ini, kami akan mengutarakan bagaimana kewajiban seorang anak terhadap orang tuanya, atau dikenal dengan hubungan timbal balik antara orang tua dengan anak atau anak dengan orang tuanya. Karena ini juga merupakan persoalan yang sangat penting. Ilalenna Akorangnge dua tellu ayat senantiasa berdampingan. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Tuanna ada namo maga atturutta ri Puang Allah Ta'ala narekko de'to matturu ko Nabitta, de'to naritarima atturu'e. Makkutoparo sebalikna. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Dirikanlah sholat, tunaikanlah zakat. Namo massempajakki, narekko de'na ipettu tekke'ta, ala massia-sia, de'to naritarima sempajang, makkutoparo sebalikna. Mattekke'ki, nakia de'to massempajang. Gangka ripegau'na iya dua. Yang ketiga, أن اشكر لي ولوالديك. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Atau واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Sompai Puang Allah Ta'ala, aja mupadduai, nennia appedeceng ko ritu duai pajajianna. Jadi Puang Allah Ta'ala napanomoro duai appedecengnge ri to duai pajajiangnge ri monri purana assompang lao ri alena. Bettuanna ada. Makkada namotu pekkoga bateta massompa ri Puang Allah Ta'ala, narekko de'to mappedeceng ri to duai pajajiatta, ala massia-sia, de'na ritarimai pakkasiwiatta. Appedecengnge ri to duai pajajiang merupakan perangko untuk sampainya diterimanya amal kita kepada Allah. Bettuanna ada, namo mabolong linrota, makkaddaro uttu'ta, makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, nekia de'to mappedeceng ri to duai pajajiatta, jangan mimpi bisa masuk surga. Sebelum lebih lanjut, perlu ripahang makkada, itellae tomatoa engka tu lima kelompok. Pertama dan kedua, iyanaritu indo ambo iya engkae jajiakki. Indo'ta nennia ambo'ta. Yang kedua, dan yang ketiga dan yang keempat, iyanaritu indo ambo'na indo anakta, yarega ambo anakta alias matoatta. Atau metto tu tau. Iya tongeng naseng ambo'na, indo'na iko iyaro jajiangngi. Indo ambo'na lakkenna yarega benena, de' naseng indo ambo'na. Ekko engka pole matoanna, "Pak, kesiro bapakmu?" Aga siro nakkattai, tiwi otti loro mello di lesu. Biasa napakkuaro. Ekko engka alena bapakna, "Pak, engka bapak, loko melliangngi tole." Wo, sappo magatti, tapi ko matoanna engka. Najje temmitai. Biasa engka kejadian mappakko. Yang kelima, iyanaritu gurutta. Jadi, iyana lima kelompok nasseriki mappedeceng. Mappedecekki ri indo ambo'ta, mappedecekki ri indo ambo'na indo anakta, yarega ambo anakta, makkotoparo mappedecekki lao ri gurutta. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Mengenai berbuat baik kepada kedua orang tua, terlebih dahulu kita senantiasa merenungkan aga kira-kira pappedecenna to duae pajajiatta lao ri idi. Yakin dan percaya engka ka tettong ri olota, de' nulle jaji sangadinna nakarena paddoangenna to duae pajajiakku. Presidengnge de' nulle mancaji presiden narekko tania paddoangenna to duae pajajianna. Sininna pejabat e de' nulle runtu lolongeng jabatan, de' nulle lolongeng deceng tauwe narekko tania barakka'na paddoangenna to duae pajajianna. Magi namakkedaki, nasaba de'na mungkin engkaki ri lebo'na iye tanae narekko tania to duae pajajiatta. Coba ni gare pikkiri-pikkiriki, maga rasa-rasanna indo ambo'ta. Mappammulaki natampu. Paimangideng indo'ta, sembarang melo nanre. Toka sedding manre pao. Jaku si ambo'ta sapparengngi pao kecci. Sisenna singka pao, mello sisala. Engka sisala, lesse sinillau. Untuk ko wettunna mua, eko tania wettunna mua, ma maccenne tong kasi tomatoatta sapparengngi. Engka si matu natiwireng lai sinillau. Tigari anda sarasang. Umur 8 bulan ataukah 9 bulan, maga kasi anrasa-rasanna indo'ta. Tentu terperhatikan tu, yengka indo'na. Atau umpamanya ko degaga indo'na nama, aga senna mallise, selessurenna. Ko umur-umur 8 bulan kandungan, ko melo ittudang, pelang-pelang atur posisi. De' natterru tudang pamage nakketaurengngi tappanyinni olo-yolo. Losi tettong makkatenni pa yolo samplas. Teri anda sarasanna. Ipasala-sala jokkana, narekko matinroi, narekko leui, ellengengngi maja pineddingngi, titti'i makalellenna sedding, apalagi narekko loi moppang. Akketaurengngi mabbettu. Coba gare. Najajiang siki, Masya Allah, yang kalinga tu biasa narampe tomatoatta yarega anre gurutta, iyaro narekko meloki najajiang indo'ta, siwali ajena ri kubburu'e, siwali ajena ri lino, bettuanna ada setengah mate. Depa tu nengka manontong sinetron, Bu, di engka adegan melahirkan mecawa-cawa. Melo ni jaji anakku si Asik. Iye maneng mua tetti wali puse'na, tetti wae matanna, tetesan darah, tetesan keringat, tetesan air mata. Jaji lempu iro. Magani ko de'na jaji lempu. Tabbampangi anakna. Okkoi kiri ulunna, okkoi kanang ajena. Magani kira-kira, oh, luar biasa. Sekarang semakin canggih, engka siaseng operasi sesar. Dua tellu kejadian operasi sesar. Nah, yang operasi itu tania biaya sedikit. Oke, mabbicara paling rendah 7, 8, sampai 9, 10 juta. Pikko kan kasi carana, napaggalu-galu tomi, paddare-dare ni kasi tomatoatta, oh, luar biasa. Tapi na karena cintana kepada anakna we, nabalu galunna. Depa nakenna, Pak, ko engka pengelli galu, dena nawaja koli, nawaja tassipolongi. Kego ni carana, pikir kilo sappai. Rewa si ri bolana, paddeppungeng maneng si asena, nabalu to. Depa nagenna. Terpaksa bertebal muka, lele marellau-marellau, wi, tatulunga kasi, bali bolana tatulunga, silessurenna na pada-pada maneng. Golongan menengah ke bawah, pada-pada maneng, peki lo malah. Jadi berbagai macam cara yang dilakukan sampai dia datang ke rumah sakit mattanda tangan. Wah, pappojinna tomatoatta lao ri idi. Dioperasi, Masya Allah. Yopi ambo'ta. Kogani carana, Pak? Harus pilih salah satunya. Ekko loki salama anakta, korbangi ku indo anakta. Ekko loki salama indo anakta, korbangi anakta. Nengkalinga cappa doccili indo'ta, makabeng dottoro. Padeppe doccili na, Pak. Makkeda ambo'na, ekko weddingngi pale nataleng ra korban anakku daripada indo anakku kasi. Ekko engka mo indo anakku, wedding mo tu kapang mai busiki pemeng, tapi ko alasanna anakku, pekko carana. Kabeng indo anakna lo dottoro, napadeppei aja mengkalinga bacana ero. Yang penting selamat lempu moi anakku, tarona iya mate. Itu dari perasaanna indo e. Luar biasa dibandingkan dengan bapak. Tapi semuanya cinta. Tapi akibat karena pemilihan, maka bapak terpaksa berbuat seperti itu. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kipikir gimana nih gerekna? Kejadian-kejadian. Jaji siki, makojo ni indo'ta, makojo ambo'ta, magai. Mattengngangi matu manre kerra siki, nasalai si anrena. Nappai si di dua timpuna, wekka dua, wekka tellu timpu, kerra si nasalai, palalo cettongi sedding. Nalebbirengngi de nanre, yang penting de to naterri anakna. De nulle labo anrena narekko terri onro mappujinna ro anakna ro. Anrena temmakessing, makkotoparo tinrona. Apa iyetu anak-anak itu makalelleng memeng. Siang jadi malam, malam jadi siang. Ekko essoi matinroi sisenna, wenni maddojai. Itani gare. Nappai kasi napalenne-lenne ulunna indo'ta kerra'si. Ero ko kerra'i, biasanna, oh, teme. Sellei si aga senna pampersna. Pura siro napalenne'si. Nappa si lo, cakkaledde matanna kerra'si, magasi. Oh, jambangi. Isellei si. Pura siro, nappa silo matinro, kerra'si. Majalo ketti-ketti. Iparessa de tu namarica, de tu najambang. Wah, de na bawang mekko. Puncuna baca, siabbuni kesinna pammekko, pammekko de. Tanga benni de nalo paja maga senna kerra. Aga napigau tomatoatta terpaksa makkelo tanga benni. Seppi itu lagu bisa kedaga judulna. Biasa nika mengkalinga engka panitia pertandingan lomba makkelo tanga benni. Ekko engka panitia pertandingan lomba panitia kajili-jili. Tapi karena demi untuk anaknya, ibu kita rela menyanyi. Makkelo tanga benni. Yang penting mammekko moi anakna. Wah, iyenaro makkada pantas Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko iranna-ranna manenni onnangnge ro. Pappedecenna to duae pajajiatta, narekko iranna-ranna memang pantas Allah Subhanahu wa Ta'ala menomor duakan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Pura napettui Puammu makkada degaga Puang wedding risompa sangadinna alena, nennia appedeceng ko ritu duae pajajiammu. Bettuanna ada, bennengnge engka wedding yonroi massompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, okkoni to duae pajajiatta massompa. Puang mallinota idi rupa tauwe. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddie tomatoa de' naengka yengkalinga makkada madoraka lao ri anakna. Narekko umpamanya engka tomatoa tassala ri anakna, okkoi Puang Allah Ta'ala melo addampeng, tania okko anakna madoraka, okkoi Puang Allah Ta'ala. Biasa tu umpamanya engka tomatoa nanggai rekeng tassala ko anakna, lokke melo addampeng. Addampengekka nadi, addampengekka, oh, mette toi. Iye, waddampengeng ma, waddampengeng aja muteri, cuppa alena lo maddampeng indo'na. Tania hakmu lo aga pangka'mu na iko lo maddampengengngi. Puang Allah Ta'ala nonroi to, tania ko anak. Ko umpamanya engka tomatoa lokka melo addampeng ko anakna, ma ada-ada pappalecemi. Ada-ada pappalece. Kemudian keputusan hukum tidak boleh berubah. Tetapi kalau orang tua berbuat kepada anaknya, hukum bisa saja berubah. Ilalenna Akorangnge, "Kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa." Pabbettuang lepasna makkeda hukum kisas, narekko ipeddiriwi tau, ipeddiri tokki, narekko umpamani legga doccilinna tau, ilegga to doccilitta, ipaddenna isinna tau, ipaddenna to isitta, narekko umpamani ilegga nyawana tau, ilegga to nyawata. Jadi narekko engka tomatoa mabbunu, na anakna naunu, keputusan hukum tidak berlaku. Dena wedding mate tomatoa, lennye tomatoa ri lino gara-gara anakna. Dihukum tadi hukumna tania hukum kisas. Makkeda riunu toi tomatoanna gara-gara naunu anakna, de. De siseng nawedding lenne nyawana tomatoa gara-gara hukum, gara-gara anakna. Yang kedua mengenai pabbere. Iyaro pabberewe haram hukumna riala pemeng. Ko puraki mabbere umpamanya bolaki, dare, motoro, agi-agi pura yabberanna melo yala lisu, haram hukumnya. Haram. Narekki akkelerapangeng Nabitta onro ja'na ero mellaui male pemeng pabbere purangke yabberang, kamasalil kalbi yaqi'u summa ya'udu fi qai'ihi. Pappada akkelerapangenna asu pura talloa nainappa lesu lepe'i aga semmanre pemeng loana. Makkuro ja'na narekko engka pura tau mabbere nappa nala pemeng. Tapi narekko tomatoa, de'ma namagaga nala pemeng. Takko puraki nareng dare, puraki nareng bola, puraki nareng motoro, nareng oto, aga mai ko mai. Nangke mellau pemeng, degaga halangan wedding male pemeng. Degaga wedding mahalangi lo male pemeng. Jadi engka tu biasa makkada nabagi memenni waramparanna, tania pa waris. Tania pa barisi ro makkuro, nappe pabbere, nappe hadiah. Iye pa matu nabarisi narekko mateni, engka pa tu to mate nappa maweddingi mawarisi. Pa untuk kehati-hatian, pa engka to tomatoa manini makkada aja nallotte-lotte kasi anakku matu, iga namissengi mallottengi ko dena pura bagi memeng. Jadi nareng memenni. Nabagi memenni. Umpamanya ko purani nareng nappa lo mala pemeng, degaga halangan. Tidak ada halangan. Seddi Arab Badui, Arab pakkampong, bela-belana jokka mangolo ko Nabitta. Aga nalokka mangolo ko Nabitta, meloi nalaporo tomatoanna. Magai iyaro ambo'na pura iwereng dare, purana iwereng, nalai pemeng. Harapanna onnangnge ero ara'e makkada meloi aga senna piccengeng tomatoanna bara riewai ko Nabitta. Aga napigau Nabitta, male jello lampe ko Nabitta. Eh, anta wa maluka liwalidaika. Iko nennia waramparammu appunnanna ambo'mu. Molo ko naga mo pakkada loko naung de'na magaga. Bayangkan onro tere'na riasengnge tomatoa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Magani kedatta iki makkukue, engkana yaseng aga, hak perlindungan anak. Wih, mega tau ritikkeng tomatoanna gara-gara anakna. Kuni mappikkiri di makkeda pikku carana iye de sellengnge. 99 koma sekian persen penduduk Islam mana kawedding kajajiang seperti itu. Kita perlu berpikir ini. De siseng nawedding. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, bagaimana betul-betul kita memperhatikan kedua orang tua kita. Na iyaro mappiara tomatoae, we, lebih susah itu daripada mappiara anak-anak. Apa ko ero anak-anak ripiara, pele esso pele macca. Dena pada ko tomatoatta ipiara, pele esso pele mappakere-kere. Baero narekko macoani tau rewe'ni pemeng pada-pada anak-anak loloe. Okkoni turo lunra'na appedecenna anak-anak lo tomatoe narekko umur 80, 90, okko lunra'na appedecengnge. Iko umur 40, aga senna, 30 tahun, memang pantas mopi, ko lalo tu ko elona melo tabe mopi, pamagi na melo tabe, pamaloppo mopi pajaguruna. Makere-kerengnge napasillebba pajaguru. Tapi okko aserani pulona, dena nulle majjamai, pensiunni, de tona gaga gajinna, dena nulle makkareso. Maulu-maulu toni, biasa ni tu ko. Okkoniro diuji anana'e makkada pekko carana nulle mappedece ko tomatoanna. Melo nauji Puang Allah Ta'ala, jadi diuji ki tu perlu disadari. Perlu disadari. Rampeng ri gurutta makkeda ro ujianna biasa dua sewa-sewa. Yang pertama biasa persoalan anre. Biasa tu tomatoatta mulu-mulu ni silalona pura panre. Weh, dena panre ka. Silalona pura panre nasa si, apa kasiri-siri ladde. Biasa noko. Kong kato pole nasa de na panre ka. Biasa pakro. Yarega nabiasa ladde mellau anu de gaga. Ele-kele ipalennerengi roti. De gaga onde-onde kalaki. Isenna baja ele ipurengi onde-onde. Ih, macina ladde ka seddi menre apa. Terpaksa lokasi ki pasae mellingi apa. Senna pole ki pasae melli apa, de gaga lesse onnang mita koro. Ekko dena anu, kere-kereki. Ekko luluski, insya Allah. Yang kedua, mabiasa ladde makkutanang silalona pura nakkutanang, nakkutanassi. Itaki mabbaju ke ko lollao, melo ka lo ke bolang silokku. Oh. Teko melo lao, melo ka lo bola sibawakku. Oh. Isenna loni massu, teko lollao. Melo ka lo ke bola sibawakku, mengkalinga ni. Ai, de mu lulus. Tidak lulus. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul-betul luar biasa ini. Tapi uppanna engkaki mullei lulus, luar biasa to pamale'na Puang Allah Ta'ala. Narampe Nabitta, ridallah fi ridal walidain. Naiya riona Puang Allah Ta'ala taggattungi ri riona to duae pajajiatta. Wa suhtullah fi suhtil walidain. Naiya tosi gellinna to duae pajajiatta taggattungi, gellinna Puang Allah Ta'ala taggattungi ri gellinna to duae pajajiatta. Bettuanna ada, pekkogi carana engkaki wedding ero tomatoatta mario ro idi. Biasani tu rampe makkada koloki mpalai pappedecenna tomatoatta, de nulle mpale. Roja siwenninna sibawa situ sitetti'na indo'ta, de'na riulle mpale, namoni riessa wekka pitu menre Mekka, riessa mallaleng aje, de'na makkapala luttu. Mallaleng aje ilesu, de nulle siumpu. Tetapi nasserimi idi mappedeceng. Pekko carana wedding menyenangkan hati orang tua. Bara kuammengngi ko masennang atinna, manyameng pappineddinna, mario naporioki, naporio toni Puang Allah Ta'ala. Jadi mappedeceng ki, carana mappedeceng, bagaimana tadi kita meladeni dengan baik. Makkoniro pa de'na gaga kasi anena wassele'na, de'na gaga, de'na nulle majjama, idi maddapi mi tu. Abiasa ladde kasi we. Tomatoanna kasi mongkosoki, nabalukeng galung, nabalukeng saping, nabalukeng angke. Sisenna mancaji pegawai negeri. Pura mabbene nallupai tomatoanna. Engke kasi na mappale-pale wi, nengkalinga adanna benena na tomatoanna. Peddi parui, nasapu arona. Tapi sabar, lesi dengan tangan kecewa. Magani ku mappakero. Ko lokke pasae, ko nalingi waju benena, okkoi tokoe, ko nalingi waju indo'na, okkoi pinggir pantai, pantai lo sala, pura cakar. Na'udzubillah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Ko nalingi benena anriang, nalingi Kentucky. Ko indo'na Kentuki. Bettuanna ada wi carubbu-carubbu bale nelliang. Masya Allah. Jadi bagaimana meladeni dengan baik? Yang kedua, bagaimana menjawab panggilan narekko nobbiki, agattiki. Mo maga pentingna jamatta, mo maga, panggilan orang tua adalah kewajiban. Laju raije'na lagi mattengngang massempajang nariobbi okko tomatoanna. Coba bayangkan, massempajang, apalagi bangsana idi. Ekko de'tu massempajang maccule-culemi. Massempajang duha mi la Juraik, oh Juraik. Bimbangi Juraik. Eh Puang, sempajakku indokku, sempajakku indokku, napatterrui sempajanna. Aga na kejajiang? Maka Juraik mendapatkan siksaan, mendapatkan, apa namanya, pukulan dari orang-orang karena difitnah, dia, apa namanya, menodai seorang wanita. Pamale'na, peddi'na atinna indo'na, digorai, digorai na de'. Padahal makkada okko sempajang sunna mi ripegau, engka makkada ko sempajang sunna, irusak sempajang sunna, nasaba panggilan orang tua menjawab adalah kewajiban. Engka to makkada tette'i. Ekko umpamanya nagoreki indo'ta, tappa yabbui. Allahu Akbar. Oh, massempajang. Sami Allahu liman hamidah. Engka dipikku carana ustaz engka ina bola batu. Idi mani pikkiriki onnaro. Yang selanjutnya, agi-agi napoji tomatoatta ripegau'i. Narekko napoji tomatoatta, narekko makessing ampe, pakessingiwi ampeta. Narekko napojiwi tomatoatta, narekko matinuluki mabbere jama, atinuluki mabbere jama. Narekko napoji tomatoatta, narekko mangajiki, angajiki, marennu nyawana, nello doangekki ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mappedecengmi bawang, de'ni, de' mettona riwale. Bagaimana bisa menyenangkan hati orang tua? Narekko engka onnangngi makkada engka lebbi-lebbi, oh, marennu ladde, wakkilerapangngi ammakku. Ko poleka Sengkang, leppanga melli golla-golla yarega sala, we rennu pa manre sala. Siseng loka medde, meloka bare sikarung. Coba bayangkan, rennu, uwanreni kasi puleanna anakku padahal golla-golla miro. Sala miro welli, marennu ladde kasi. Coba bayangkan. Apalagi ku roti Sempangi welli ku. Roti Sempangi ku roti tembakanna roti maro. Be, rennunna. Padahal loki ro lesu mello si dui, mello. Yang penting marennui. Bagaimana kita bisa, apa namanya, membikin orang tua kita senang. Insya Allah narekko sennang iyanaro onnangnge, narekko masennang marioni, lolongeng toni tu riona Puang Allah Ta'ala, narekko napurioni Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iko carane Ustaz, na deni ga tomatoakku, insya Allah berbuat baik kepada orang tua setelah meninggal, kita akan sambung pada malam berikutnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.